मे अहुमदा चुरचानपुरदा कुकी मियोय खरना मैतै नुपी अमबु रैप तौखिबगी मायोक्ता ngasi tampaki tongan tongan ba mafam kayada miyamna thoglaktuना paktaknana wakat mifam chathakre Masak fazakraba Manipur asi BJP amadi RSS na mayhem Manipur oihal haina Communist Party of India gi ahan banupi member oiribi Brinda Karatna maral sirakle Amasung Manipur gi irang asi Prime Minister na khudakta loishin bangamloi Manipur gi fibam hakthengna na chattuna yengshin ba mathau tai haina Congress ke luchingba Rahul Gandhi na haide